ɣer nniḍam lijtimaɛi. Nniḍam lijtimaɛi lmuḥkam. Ass-agi yettwassen di lfiqh ssiyasi lmuɛaṣir wa lfiqh ddusturi lmuɛaṣir, بعض المعاني من هذه المعاني موضوع الديمقراطية، وكذلك قبل هذه الديمقراطية والديمقراطية الشورى، مبدأ الشورى. I d-yenna Ṛebbi di Lqur'an Lkarim: وأمرهم شورى بينهم. Wa yenna-d Ṛebbi: وشاورهم في الأمر. Lmebda-agi, mebda ccura, ترجمه أسلافنا عمليا من خلال نظام اجتماعي محكم ممثل فيما يسمى بنظام tajmaɛt. Tajmaɛt, ay atmaten, wagi d lmeḍher الرابع المشرق المضيء في منطقتنا, d ayen teḥṣam, ay atmaten. Tajmaɛt tesɛa azal d ameqqran, ama من الناحية الشرعية, di lmizan n tcerɛit. Tesɛa lmizan d ameqqran, tesɛa azal d ameqqran di lmizan n tnaṣlit, n tjaddit. D acu d lfayda n tejmaɛt? Amek i xeddmen tajmaɛt? Belmunasaba, ma neṭṭef kan ismawen n wigad ixeddmen tajmaɛt. Amezwaru, aqerru, isem-is Lamin. Lamin, mi ara k-inin Lamin n taddart. Lamin. U kalimat Lamin-agi tusa-d si l'amana. U Nnabi Lmuṣṭafa صلى الله عليه وسلم, qbel ad yuɣal d Nnabi, yesɛa ṣṣifat yelhan aṭas. Si ṣṣifat-agi si yettwassen aṭas, ṣifat l'amana akked ṣṣifa n tidet. كان يلقب بالصادق الأمين. D amdan iheddren tidet, win yesɛan l'amana. Imezwura-nneɣ, lejdud-nneɣ, iwelleh-iten Ṛebbi, iweffeq-iten Ṛebbi bac ad semmin i uqerru n tejmaɛt Lamin. Lamin, akka i s-qqaren Lamin n taddart neɣ Lamin n tejmaɛt. Illa wayeḍ isem-is lewkil, illa wayeḍ isem-is ṭṭamen, illa limam, والإمام حاضر ليرعى قضايا الدين والشؤون الدينية، ما يتعلق بقضايا الفتوى، فهو الحامي، فهو المرشد، فهو الموجه. Illa limam ḥaḍir. وكذلك seg wigad i yesɛan lḥeqq ad yeḥḍer, mačči bac ad yehḍer, amecṭuḥ yuẓamen aggur n Remḍan. Mi yiweḍ wegrud, yuẓam aggur n Remḍan, yuẓam aggur n Remḍan yennekmal, yesɛa lḥeqq bac ad yeḥḍer di tejmaɛt, bac ad yeḥfeḍ. D acu ara yeḥfeḍ? Ad yeḥfeḍ tacerɛit, ad yissin ṣṣwab, ad yissin lmizan, ad yissin taqbaylit. U neḥfeḍ f yimɣaren-nneɣ, nnan-d llan sin leṣnaf. Llan wigad yettmeslayen s teqbaylit, llan wigad yettmeslayen taqbaylit. U yella lferq gar-asen. Llan wigad yettmeslayen s teqbaylit, meɛnah lluɣa, tameslayt. Llan wigad yettmeslayen taqbaylit, lmeɛna-is d lmizan, lmeɛna-is d ṣṣwab, lmeɛna-is d aḥezzeb. Yakk timsal-agi merra llant di teqbaylit. Agrud-agi amecṭuḥ yuẓamen aggur Remḍan, yesɛa lḥeqq ad yeḥḍer bac ad yeḥfeḍ. الصغار الذين أتموا صيام شهر رمضان المعظم لهم الحق في حضور مجالس تاجماعت، عندهم تأشيرة الحضور ليتعلموا منذ الصغر هذه الموازين الشرعية، الموازين الأصيلة لمجتمعنا الأصيل. Tajmaɛt, ay atmaten, tettewkewen. D acu d ddewr-ines i lmujtamaɛ? Aṭas n ddewr-ines. Ddewr amezwaru, d acu-t? حماية الدين وحماية المبادئ وحراسة القيم. Bac ddin ad yesɛu azal di tmurt, ad yili lebda ibedd ɛlay ccan-is. Lamer wis sin, bac lfaḍila u lqiyam, les valeurs, fi tebna tmetti, fi tebna twacult, fi tebna taddart, fi tebna udrum, ad ilint llant. D acu-tent lqiyam neɣ les valeurs? D leqder, d lḥurma, d nnif, d tagmat, d tadukli, Tigad-agi merra وغيرهم, tigad-agi d lqiyam, tigad-agi yettɛassan tajmaɛt. Lidalik, ma yella yiwen yeffeɣ, ihudd yiwet n lqima من القيم, ad tafeḍ lmujtamaɛ يقف له بالمرصاد, ad t-iɛaqeb. Yella umi qqaren النظام العقابي العرفي. Uma nɣer النظام العقابي العرفي، المنظومة القانونية العرفية، نجد لها جذورا ممتدة إلى شريعة الله عز وجل، bac ad nefhem tajaddit akken i tettdukul akked tcerɛit. Idan, ddewr amezwaru n tejmaɛt d wa. Ddewr wis sin d acu-t? خدمة المجتمع, ama d agellil, ama d taǧǧalt, ama d agujil, wigad-agi ur ttḍaɛen ara. D lmuḥal ad ḍaɛen, xaṭer taddart neɣ lɛerc yesɛa aqerru yettḥaraben f ḍḍuɛafa, yettḥaraben f lmasakin. Kadalik tajmaɛt txeddem umi qqaren تأطير المجتمع, l'encadrement, txeddem التأطير i lmujtamaɛ, bac lmujtamaɛ ur yettḍaɛ ara.